Nagyaman ni Mr. Al Sugitan makinkuka iti paramen kadagiti amin ang nakipagpaset iti kaunaan ken maysa kadagiti kadakilan ang medical mission ken bloodletting activity. Kuna ni Mr. Al as anang inexpectar iti kastoy akado anang supporter ken kuana iti daytoy nga aktibidad nga dapay iti libre a medisina ken kastapay iti free consultations manipod kadagiti grupo ti MMSU nursing students, grupo dagiti doktor, grupo dagiti pharmacist ken dumapay imbata di Mr. Al aday ito inaramid ng aktibidad ket kaspaset iti panagyaman na iti komunidad anang tulong ken kuana inayo na nga adan tumanen iti kastoy nga yuswat na medical mission ken bloodletting activity. Activity tayo get is a DJ bloodletting and medical mission. Oo. Get isa itong handog at pasasalamat sa mga kapwa natin dito. Yung small kita ng anong negosyo ay may bahagi sa lahat. Gapo iti daytoy ket manamnama nga dadon tupay iti maisayangkat bloodletting activity ken kastapayan iti medical mission ditoy Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.